Форум Ленский край диэн тэрийбитэ кини. Ол биһи дьоҕур диэн түмсүүлээхпит этэ, билигин да баар. Ол дьоҕур буолан кыра оҕолорунан дьарыктанар. Кыра оҕолору хайдах гынан үөрэххэ уһуйарга үөрэтэр эптэ. Ол ону ол аҥанда дьоҕурунан ол туохтаммат. Ити эппитим курдук оҕону наукаҕа ыһыарыахтаах. Ону наукаҕа ыһыарар буоллаххына учуутал дьигинэн ыллахха таһыма да тиийбэт. Хайдахтаах да учуутал киэнэ һэп. Дьэ ол университеты иҥин бүтэрбит буолан иһин ону-маны билэр курдук буолуоҥ. Ол гынан баран эн науканан дьарыктаммат буоллаҕыҥ дии. Тыыннаах науканан дьарыктана сылдьар киһи буолбатах буоллаҕыҥ дии. Һэп Именно ону дьоннор кытта оҕону билсиһиннэриэххэ наада һэп. Оннук киһи буоллаҕына туох буолар? Бэйэтин эйгэтигэр профессионал буоллаа диэн. Не гынан кини профессионал хаһан баҕарар уустугу уустугу арый киһи өйдөнөр гынар. Оҕо өйдүүр гына кини холобура проблема туруоруон сөп. Инньэ гынан оҕоҕо кини ханнык эрэ хуот биэриэн сөп. Ол иһин дьэ ити форум тэриллибитэ. Ону ити бастакы форуму ол Михаил Ефимович Оттон кини этиитинэн диэххэ тэриллэн биһиэхэ кини хадаанньа биэрэн дьэ биһиги дьэ тэрийбиппит. Ол онно туох баар манна улахан баайы туох баар талмуд баар этэ ол талмудка академиктар ааттара хуоллара баар этэ. Дьэ ол онтон көрөммүт академиктары ыҥыраммыт кэпсэтэммит дьэ манна биир хайын дьэ ол форумҥа кэлбиттэрэ. Ол аата Эн бэйэҥ эрэ үөрэтэргинэн буолбаккаан, аны Россияҕа баар үчүгэй биллиилээх учуонайдар уонна үөрэтээччилэр биһи оҕолорбутун үөрэтэллэрин Михаил Ефимович тэрийбитэ. Ол билиҥҥэ дылы бара турар.